Truco para quitar aspas de ventilador atascadas. Si tienes aspas atascadas, aquí tienes un consejo práctico. Aplica un poco de aflojatodo donde las aspas hacen contacto con la flecha. Luego, toma unas pinzas de presión y asegúralas firmemente en la flecha. Mueve las aspas suavemente de lado a lado. Esto permitirá que el aflojatodo se deslice y poco a poco las aspas soltarán con facilidad. Evita caer en el error de golpear la flecha, ya que esto puede dañar el oscilador o romper otra pieza del ventilador. Trabaja de manera segura.